Адыгэм и ӏэр куэдым къыхуэгъэщӏащ. Унэгуащэм лэгъуп ӏэмпӏэр зэрихьэным къыдэкӏуэу хадэцӏыкӏухэкӏхэр гъэкӏынми хуэӏэзэт. Ноби ар бэрэчэту къызэхъулӏэ сатушы Тезадэ и унэ дихьэныр ауэ сытми къызэрыкӏуэу къыщӏэкӏакъым. Дыхуишащ абы и цӏэр мычэму зэрызэхэтхым. Си анэм ищӏу щытахэм сыкӏэлъыплъурэ зэзгъэцӏыхуа. Джэдгыныр си анэм ищӏу щыта. Си анэм сымаджэ хъури джэдгыни зэримыхьэжу, джэдгын жылэ зэгуэрым игъэтӏылъауэ щытауэ, сарай карниз гуэрым дей си шыпхъум и гуащэм къыдиха. Ар зы илъэси ищӏа, илъэситӏи ищӏа. Ещанэ илъэсым иджы си анэр лӏа нэужькӏэ а фызыжь цӏыкӏум ищӏэт. Арати, сыкӏуауэ хисэрэ пэт сыхуэза. Сыхуэзэри, лӏо Аминат, хэпсэхэр щыжысӏэм щыгъуэ, джэдгын хызосэ, жиӏа. Итӏанэ джэдгын жылэ иӏыгъыр моуэ ищӏри, ӏэхъуамбищкӏэ моуэ хэӏэбэщ аби. Ӏэхъуамбищым куэд къиубыдынт. ӏэхъуамбищкӏэ хэӏэбэщ аби, мэ, жиӏа, уи анэ и ӏэщӏагъэу щытащ, жиӏа, уэри хэсэ, жиӏа. Алыхь хэссэнкӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, жысӏэри, къэсхьщ, хэссэри, хадэ цӏыкӏум хэссэщ аби, къызэхъулӏа, къэкӏа. Жылэ хъунури къизна, сущэбыну къэзгъэсэбэпынури къисхыжри, ар къыщипхыжыр моуэ гъэгъэн щӏидза нэужь, цӏыкӏунитӏу къогъагъэ моуэ, цӏыкӏуу, цӏыкӏуу, щхъуантӏэ цӏыкӏуу. Апхуэдэу закъуэтӏакъуэ къыхэгъэгъыкӏыу щӏидзэмэ, итӏанэ бущэбынур къипхыжын хуейщ, жиӏэу си анэм зэхэсхауэ щытати, ар сигу къэкӏыжщ аби, апхуэдэу сщӏа. Итӏанэ иджы къисхыжар зэрысщӏынур сцӏыхукъым. А Аминатым сыкӏуэри сеупщӏа, дауэрэ зэрыпхьэжыр, пхьэжрэ хьэмэрэ сыт епщӏэр жысӏэри сеупщӏри, гухъу цӏыкӏукӏэ согу, жиӏа. Моуэ нартыху ирагуу гухъу цӏыкӏу, гъущӏ гухъу цӏыкӏу щыӏэ. Фӏыуэ согъэгъури, жиӏа, апхуэдэмкӏэ согу, жиӏа. Игу сгущ аби сухуэнщӏыжри щабэу хъури, джэдгын хъуа. Арати, абы къыщыщӏэздзауэ годыр сцӏыхужкъым, си анэр щылӏар 79 годра. Абы иужь лъандэрэ джэдгыныр си анэ и ӏэщӏагъэу щыта зори схухэфӏэдзыркъым. Ди нысэм умыщӏэжмэ хъунукъым, мыр гугъуехьщ, жери ар жиӏати, Алыхь сӏа. Схузэфӏэкӏыхукӏэ сщӏынукӏэ сӏа, си анэ и ӏэщӏагъэу щыта сӏа. Псоми яхуигуэшу, псоми яриту, псапэ ӏэджи кърихьу, апхуэдэу щыта. Си анэм ӏэтӏэт сызэреджэри, ӏэтӏэ, жылэ къызэпткъэ, сэри хэссэнщ жысӏэм, хьэуэ, жиӏа, фэ фхузехьэнукъым ар, жиӏа. Хьэзыру уэстмэ аракъэ, жиӏа. Хъун-тӏэ, жысӏэри скӏэрыкӏыжри, мопхуэдэу мо жылэр мо фызыжьым къызитри, хэслъхьа. Хэслъхьэри абы лъандэрэ нэхъри нэхъыбэ сщӏащэрэт, нэхъри цӏыхухэм нэхъыбэу яӏэщӏэзгъэхьащэрэт жысӏэу, ахуэдурэ иужь ситщ. Джэдгыным и закъуэкъым, джатэ жари нэгъуэщӏ зыгуэри хыбосэри. А джатэр абы хэмылъмэ, джэдгыным и мэр гуащӏэ ӏейщи, зэрошхыжри, мэ дахэ щыужкъым. Щылъ пэтми, а мэ дахэр иӏэжынукъым. Джэдгыныр гуащӏаӏуэщи, зэрошхыж, и мэр зыгуэрурэ мэхъужри. Абы щхьа а джатэр ари, а джэдгыныр зэраубым хуэдэ къабзэу а джатэри яубри, ари халъхьэри, нэхъ дахэ мэхъу и мэр. Езыр адыгэм куэдрэ сыт щыгъуи къогъуэгурыкӏуэ джэдгыныр къагъэсэбэп. Уэ зэрыпщӏэмкӏэ сыт хуэдэ шхыныгъуэхэра зыхалъхьэр нэхъ зэкӏур сыт? Зэкӏур цӏыху щыӏэщ супми хидзу, кӏэнтӏроф гъэжьами хикӏуту. Зэкӏур кӏэнтӏроф шыпс, джэд шыпс, сэ сщӏэрэ, хьэлывэ щагъажьэкӏэ абы и кум далъхьэ кхъуейм. Кхъуейм хакӏутэри мэ дахэ дыдэ къыхихыу мэхъу. Ара щхьэж зыхуейм хекӏутэ. Цӏыхуфӏ и ӏэрыкӏри фӏыщ, жаӏэр. Тезадэ и цӏыхуфӏагъым щымыгъуазэ, Абы и ӏэм къыпыкӏа зэзымыхьэлӏа Али-Бэрдыкъуэ щыбгъуэтынкъым. Ауэ псом ялейуэ зыгъэинщ ижь-ижьыж лъандэрэ адыгэм къыдекӏуэкӏ шхынхэкӏхэм къыщигъэсэбэп джэдгынымрэ джатэмрэ зэригъэкӏыр. Бжьыныхур бжьыхьэм дей, октябрым и кӏэхэм дей хэпсэн хуей. А бжьыныхури лӏэужьыгъуитӏу щыӏэщ, бжьыныхухъу, бжьыныхубз жэуэ. Бжьыныхубзыр моуэ зэтекӏыу, зэтекӏыу куэду моуэ хьэдзэ псыгъуэ цӏыкӏуу зэкӏэщӏэсу, зэкӏэщӏэсу ахуэдэу ара. Абы кӏыгу къищӏкъым. Модрей бжьыныхухъур бжьыхьэм хыбосэри, Зэрелэжьыну уолэжь, уопщӏэ, сэ сщӏэр богъэкъабзэ. Итӏанэ моуэ мыпхуэдиз хъуа нэужькӏэ кӏыгу къыдедз. А кӏыгу къыдидзыр моуэ уи ӏэм къыӏэщӏыхьу бубыдыф хъумэ, къыбоч. Фыфыфыфыф жиӏэу къыдокӏуей езыр. Ар къыумычмэ, бжьыныхущхьэр цӏыкӏунитӏу моуэ къонэ. Цӏыкӏунитӏу къонэ. А кӏыгур къыбочри, щхьэр ин мэхъу. Зы хьэдзэм зы джэд къишыуну ахуэдэу щхьэшхуэ мэхъу. Бжьын, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, пхъы. Адыгэм хэтлъхьэр аракъэ, аращ, адыги урыси, тӏэу фызыр ӏэбэмэ зэӏэбынур хадэ цӏыкӏуращи. Уемылэжьу пари хъунукъым. Псоми уелэжьын хуей. А джэдгыныр моуэ нэм къищтэ къудейуэ тхьэпэ хъурей цӏыкӏуитӏу, моуэ хъурей цӏыкӏуу тхьэпэ хъурей цӏыкӏуитӏу зэкӏэщӏэсу цӏыкӏунитӏу къожьэ. Абдей къыщегъэжьауэ уелэжьын хуей. Ар дапщэрэ упщӏэн хуей. ӏув хъуамэ зэкъуэпчын хуей, моуэ мыпхуэдиз я расстоянэу. Джэдгыныр пӏащӏэмэ. Жыг цӏыкӏур нэхъ нэхъ баринэ мэхъури, тхьэпэ нэхъыбэ къыпокӏэ. Тхьэпэра джэдгыным къэбгъэсэбэпыр нэхъ а жыг цӏыкӏу и пкъракъым. Жылэри къыбохыжри богъэтӏылъ. Жылэр къыщипхыжыр сентябрым мис кӏыр хуэдэм дей. Джэдгын жылэр хъуагъэххэу къыбохыж. А джэдгынри бжьын-бжьыныхури иджы бэзэрым ямыщэ щыӏэкъым. Цӏыхухэм апхуэдэу гугъу зрагъэхьу хадэм хэмытын щхьэ къэзыщэхур куэдыкӏей. Дауэ къыпщыхъурэ уэ уи ӏэкӏэ къэбгъэкӏамрэ къэпщэхуамрэ? А тӏур зэхуэдэкъым. Сыт хуэдэ зэщхьэщыкӏыныгъэ иӏэ? Уегугъуауэ узэрыхуейуэ мысту къыбогъэкӏ. Турецкэ бжьыныху жыхуаӏэм мыдрей бжьыныхум къылъэщӏыхьэкъым ар. А турецкэр нэхъ слабу щытщ и мэкӏи, и гуащӏагъкӏи, и сыткӏи. Мыдрей бжьыныхур, адыгэ бжьыныхур икӏи хущхъуэщ. Абы хьэдзэ-хьэдзэу зэгуэмысу, моуэ щхьэхъуреибзэ цӏыкӏуу къахокӏ. Ахуэдэр фӏы дыдэу щхьэпэу жаӏэ цӏыхум и организмэм. Щыгъупщэххэм, щыгъупщэх хъуахэм, тӏанэ давленэ ӏей зиӏэхэм, сэ сцӏыхурэ, сытми щхьэпэщ. Бзылъхугъэр зыхуэныкъуэ, и пщэфӏыр зэригъэӏэфӏын, къэуат зыщӏэлъ гъэкӏа зэмылӏэужьыгъуэ куэдым нэсу пылъщ Тезадэ. Узэгугъур къогугъужри, бэрэчэтыр и унэм щӏэзщ. А зверобойр итӏанэ поджелудочнэм щхьопэ жари удз щхъуантӏэ цӏыкӏу гуэрэ моуэ кӏыхьу. Атӏанэ гын плъыжьыр, сэ сщӏэр мыгъуэрэ, чабрецыр, тӏанэ хьэцыбанэр. Зэрыджэр, зэрыджэри псчэм щхьэпэщ, богъавэ. Дыгъуасэ фызитӏ къысхуэкӏуа, зыр джэдгын бгъэхьэзыра жери къэкӏуа. Абы и гъусэр ӏейуэ сопсчэри жиӏа, газетым тету къытребгъэдзауэ слъэгъуащи, жиӏа жэгундэр таурэ зэрысщӏынур жери. Жытӏэ зэ жэгундэр такъыру, жысӏа жэгундэ такъырым и щхьэ, и щхьэр тыбогъэж, моуэ щхьэтепӏэ хуэдэу щыту. И щхьэр тыбогъэж, и кур къыботӏыкӏри, къыбогъэжри, фо иболъхьэ. Фо иболъхьэри, а фор илъу нэху къокӏри, фо зимыӏэм фошыгъу ирекӏутэ. Сытми жэгундэм хущхъуэ хэлъыр къреш, къыхешри. Езы жэгундэр моуэ тӏэтӏа гъуэнла хуэдэу хъуауэ къонэ. Жэщым псыуэ щӏэтыр иплъхьам къышеиж. Нэху къэкӏа нэужькӏэ, хущхъуэ хъуащи, сабийр бжэмышхкӏэ ибогъафэ. Хуеймэ, ин ирефэ, хуеймэ, сабий егъафэ, хущхъуэ мэхъу. Жэгундэм хущхъуэу хэлъыр къыхешри, фом, фори езыри хущхъуэщ, зэхохьэри псчэм щхьопэ. Гын плъыжьыр маитхъу уиӏэмэ, маитхъум щыщу куэд пщӏынумэ, куэду илъхьэ, мащӏэу пщӏынумэ, мащӏэу илъхьэ, бжэмышхитӏ илъхьи, мыхуэдэу къудамэ цӏыкӏитӏ-щы хыболъхьэри, тхъур газым тету, Къэпщтырмэ, мохэр хыболъхьэри, плъыжьыр къыщӏехри, тхъур розэфабзэу плъыжь дахэ мэхъу. Уӏэгъэ зиӏэӏэмэ, уӏэгъэм щыбохуэри, нэхъ щӏэх егъэкӏыж. Ари ара и ӏэзэгъуэ зэхэлъхьэкӏэрикӏ. Мы семышкӏащхьэрщ. Мыдрей семышкӏэ гъэгъар. Аркъэм хыболъхьэри, махуибгъукӏэ щыбогъэтри, итӏанэ зэхьэлӏэн щӏыбодзэ. Здэузым дей щыбохуэ, уи лъэгуанжьэ узмэ щыбохуэ, уи ӏэблэ узмэ щыбохуэ, тӏанэ уи тэмакъ узмэ щыбохуэ. Фӏыщ, псоми щхьопэ. Иджы мы зверобойр мыр ди хадэм къисчащ. Бжыхь лъабжьэхэм къыщокӏхэ. Мыри шайм хуэдэу мыст кастрюль гуэрым иболъхьэри, зэпыщӏыкӏ цӏыкӏу мыст щӏыи, шей къэгъэвакӏэ щӏэкӏэжи заварить щӏыи, тӏэкӏурэ упщӏыӏумэ ефэ. Шейуэ ираф, зи зэз из хъуауэ къикӏхэм ираф зверобойр. Мо чабрецри сабийхэр щӏымахуэм дей щыпсчэкӏэ, сабийми инмикӏ, ари ахуэдэу заварить бощӏри, Ари ираф шейм хуэдэу. Къэкӏыгъэ зэхуэмыдэхэм зэрелэжь, ахэр къызэрагъэсэбэп ӏэмалхэр зэригъэщӏауэ, мы нанэм хъуэпсэгъуэу зэрехьэ хадэшхуэри, хадэцӏыкӏухэкӏри, жыг хадэри. Къинэмыщӏауи, узыншагъэм сэбэп хуэхъу удзхэри и пщӏантӏэм щыбгъуэтынущ. Уеблэмэ, и куэбжэпэм деж, бжьэпэм щиӏэщ Тезадэ и псынэ цӏэр зытеӏукӏари. Псынэри мыдей сыкъызэрытӏысрэ мыдей сыкъыщытӏысар 62-й годра. 62-м къыщыщӏэдзауэ псынэр щыӏакъым. Зыкъом текӏа нэужькӏэ къыщӏивыкӏыу щӏидза бжьэпэм. Моуэ удэкӏмэ пхъэнкӏий еткӏутэхыу Апхуэдэу щытти, псынэ къыщӏивыкӏыу щыхуежьэм щыгъуэ пхъэнкӏийри ескӏутэхыжакъым. Трактор гуэрэ къэзубыдщ аби тракторым кърезгъэтхъури, псынащхьэ цӏыкӏуищ къопсыфауэ цӏыкӏуищ-плӏы иӏэти, мо тракторым къыщритхъум щыгъуэ псори зымкӏэ къакӏуэри, къыщӏэжу щӏидза. Адрей цӏыкӏухэри иубыдыжа и кум итар къэна. Абы труба щӏэслъхьэри, гынжи абы къож. Ар къуэкӏийм дей хадэ цӏыкӏу къэсхухьа. Штакетми, сеткэми, сэ сщӏэр зэрысхузэфӏэкӏкӏэ къэсхухьа. Къэзмыхухь щӏыкӏэ жыг хэссауэ щытати къуэкӏийм. Къымцӏей жыг, березэ, пхъэгулъ, сэ сщӏэрэ, кхъужьей. Ахэр хэссэщ аби. А псынэ цӏыкӏур абы щӏэлъадэу сщӏауэ, абыкӏэ кӏуэцӏрож. Къыщызмыхухьам шыхэм, мыст ӏэщхэм сфӏакъутэу щыщӏадзэм. Згъуэтымкӏэ къэсхухьщ аби. Жыгхэри такъыр хъуауэ итщ. Ну, кхъужьым иджыри къыпыкӏакъым, ауэ къымцӏэр, къымцӏэми къыпокӏэ. Березэри инышхуэ хъуа, зэрыджэ цӏыкӏу хэсса, сэ сщӏэрэ пхъэгулъ, абрикос хэссахэу цӏыкӏухэщ, къыпыкӏэ щӏыкӏэкъым иджыри абы. А псынэ цӏыкӏур абы щӏолъадэри, абы кӏуэцӏрожри, а къэхухьамкӏэ щӏожыжри, хьэблэ къаз, хьэблэ бабыщхэр хэсхэщ псынэ цӏыкӏумкӏэ. Псынэр мы хьэблэми къагъэсэбэп хьэмэрэ Дэ фи крантыр зэриубыду, къэкӏуэфу ӏэпщэкӏэ зыхьыфыну пэгун яӏыгъыу къыдохьэри, мо псышхуэм нэгъунэ мыкӏуэн щхьэкӏэ. Къыпагъэжри яхь, ираф, иропщафӏэ. Бжьэпэм къыщхьэщыт мы джабэм кӏэрымыт щыӏэкъым. Абыи и лъэ нос Тезадэ. Зэрыджэ, къэзмакъ, нэгъуэщӏхэри и унагъуэм щызокӏуэ зэпыт. Къэкӏыгъэхэм я щэхуу ицӏыхум дыхэзыгъэдэӏуам и пщӏантӏэм дыкъыдэкӏыжащ, щӏым елэжьыным дыхуэчэфу. Арагъэнщ гъунэгъухэм Тезадэ сыт щыгъуи щапхъэ щӏытрахыр.